Unafikia sana mambo ya sasa. Tu as l'habitude de lire, même le jour que ça va sortir sur tes yeux, c'est comme si c'est la première lecture. Et ce jour-là, en croyant dans cette parole, Dieu va être fidèle pour accomplir ce que cette parole dit. C'est comme ça que les gens remportent des victoires, ils vivent des prodiges et des miracles parce que la foi a été produite par la parole de Dieu. C'est dans l'intimité. Tu es en train de lire. C'est que quand tu lis et que ton cœur te dit fais vite, fais vite, fais vite. Tu dois aller à l'école, fais vite. Tu dois aller avec les enfants, fais vite. Tu n'es pas concentré pour manger la parole. J'ai un ami, vous le connaissez, l'ancien Partout où il travaille, tout le monde sait. De 6 heures, peut-être même jusqu'à 7h15, n'appelez pas 7h. Il arrive tôt au boulot. Parce que c'est son lieu où il rencontre Dieu. Il ferme les portes et il ferme ses téléphones. Il ne médite pas la parole de Dieu pendant ce temps-là. 1 heure et demie. Même ses chefs de salle. Au début, quand il est arrivé, par exemple, il commence à dire il dit moi, il est chrétien. Quand il a expliqué avant de l'autre, il a expliqué au monde. Non. Ce dimanche, j'ai commencé à l'appeler, il ne prenait pas. Quelle était la raison? Ah, parce que je comprends. Parce que quand j'ai fermé pour les heures de méditation, je n'ai plus ouvert. Quel est ton rendez-vous, toi, personnel, avec la parole de Dieu? Pour que la nouvelle nature, le nouvel homme mange. Quel est le temps que tu as consacré pour prier? Ce sont des choses qui nourrissent la nouvelle nature. Cette méditation de la parole de Dieu, c'est le moment de prier. La communion comme nous sommes là n'est pas raté des cultes. Parce que chaque culte est spécial. Dieu fait toujours quelque chose de nouveau dans chaque culte. Et Dieu ne manquera jamais de faire une nouvelle chose parce que c'est lui le créateur. Il fait toujours de nouvelles choses. Quatrièmement, si tu veux nourrir l'homme intérieur, témoigne de Jésus. Vous savez, même le peu que tu connais là, tu arrives à dire à quelqu'un, Jésus t'aime. Quand tu es dans le témoignage, l'homme intérieur est là, l'esprit le saisit, les paroles qui sortent de ta bouche reviennent en toi, et passent directement dans le dépôt. C'est comme ça que même un niveau dans la foi, quand il est dans le témoignage, il peut trouver un cas compliqué de maladie, il fait sa petite prière, Dieu agit instantanément. Dieu agit instantanément. Parce que quand tu témoignes, lorsque tu nourris l'autre, Dieu te prépare aussi de la nourriture. Écoute, il faut qu'il ne témoigne pas. Il faut qu'il n'exerce pas les appels, les dons, les ministères. Vous appauvrissez. Est-ce que vous comprenez? Mais quand vous donnez, vous distribuez, Dieu répond. Vous êtes avec nous? Nourrissez l'homme intérieur. Vous savez, nous sommes saints. Quand tu dis que c'est nous sommes
vile Mais je te pose la question, tu vas mourir laquelle? lakini ninakuuliza utalisha mwili gani? Alléluia. Amen. Alléluia. Quand vous lisez Romains 8, kama unasoma Warumi sura ya 8 de 18 à 27, kuanzia 18 hadi 25, Paul est en train d'expliquer des Paulo choses. yako na kufafanusha kitu. Il dit, Anasema les souffrances que nous avons en ce moment-ci mateso ne tunayo sont wakati pas comparées avec la gloire qui vient. haitalinganishwa na utukufu na D'ailleurs, kuja. la nature elle-même Japo mtu mwenyewe est en train de soupirer, de souffrir. kuna tamani na mateso, Elle attend la révélation des fils de Dieu. unachukua ufunguo wa mwana wa Mungu, Mais ce n'est pas la nature seule qui souffre. lakini ndio ndiye yenyewe mateso. Nous aussi, nous souffrons ensemble avec la nature. Na sisi wote tunatesa pamoja na hali ya Et Paul Mungu. dit, Na Paulo anasema c'est en espérance que nous sommes sauvés. ni kwa kutumainia tunaokolewa. Or, lorsqu'on a la chose qu'on espère, l'espérance n'a plus raison d'être. Wakati kuna kitu kile unatumainia, tumaini ile kuna sababu ya kuwa. L'espérance, c'est cette foi qui nous fait dire nous sommes sauvés, même si nous n'avons pas encore vu. Tumaini ile mambo yanatuonyesha kuwa tunaokolewa hata kama tuone na macho. Même si la condition actuelle veut contredire mon salut, moi je continue à espérer que je suis déjà sauvé. Hata kama hali yangu ya sasa napenda kulinganisha na wokovu wangu, lakini mimi naendelea kutumainia kuwa nitaokolewa. Qu'est-ce que nous pouvons faire, mes bien-aimés, Tunaweza kufanya nini wapendwa? devant ces choses? Mbele ya hivi vitu. Colossiens 3:16 nous dit que la parole de Christ habite abondamment parmi vous. Wakolosai 3 inasema neno la Mungu ikae kwa wingi ndani yenu. Instruisez-vous, Mjifundishe, exhortez-vous, mjisukutishe, chantez imbeni des psaumes, des hymnes, des cantiques spirituels. na nyimbo za kiroho. Assaisonnez vos cœurs avec ces choses. Mtengeneze maroho yenu pamoja na hivi Il y vitu. a des gens qui sont gênés. Là, frère, hein? Non, non, ça, moi, je vais te passer comme le kilo. Hein? Ça, Mungu anasema, non, tu... Non, notre vie, elle est comme ça. Hein? Hapana, maisha yenu na vile. Parce que vous êtes ensemble, Pamoja vous allez plus parler de la politique kuna asante mambo ya polisi. que parler de Dieu. Kupita kusema mambo ya Mungu. Quand vous avez un frère qui dit tout le temps, dit, la parole de Dieu dit, la parole de Dieu dit, frère, après la parole de Dieu, avec une réalité pour la foi. Non, Vous avez dit ça ne peut pas se faire comme ça. tu dis non frère, ici c'est un vrai problème, c'est pas la parole de Dieu. Hapana na vile. Frère, est-ce que tu t'as combien de mains? Frère, est-ce que nous allons manger ici? Mais c'est contredire la parole de Jésus qui dit l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toutes les paroles qui sortent de la bouche de Dieu. Mungu hawezi kuishi kwa mkate tu, lakini maneno yote yanaweza kutoka mkina ya Mungu. Le pain peut venir de la parole de Dieu qui est en abondance parmi vous. Mkate unaweza kuja kwa neno la Mungu kama inakuwa utenda ni. Et le pain physique et le pain spirituel. Na mkate wa kimwili na mkate wa kiroho. Il y a l'habitude quand vous voyez, Mkuwa na zoezi wakati mnakutana, de provoquer vos cœurs dans les cantiques. uchokoze maroho yenu ndani ya nyimbo. Chantez des cantiques qui stimulent. Imbeni nyimbo ile inanichokoza Et que les alléluia assaisonnés commencent à sortir. na haleluya yanatoka mvina vyenu. Les amen et les gloires à Dieu. Na amen na utukufu kwa Et Mungu. que les larmes de reconnaissance commencent à Na couler. machozi ya utambuzi yanze kutoka. Ndio. Le monde est déjà assez méchant. Dunia ishakuwa mkali. Mais quand nous nous retrouvons entre nous les rachetés, Kama tunakutana wenye kuokolewa hivi, nous devons créer une autre ambiance. tunapaswa kuumba ambiance nzuri ya sasa. Vous croyez qu'on se soulage en parlant de Barcelone et de Real? Vous croyez qu'il y a du soulagement dans ces choses-là? Tunaweza kusema Barcelona Real, muko faraja mwile vile. Non! Hakuna On faraja. se soulage avec les choses de chez nous. Sisi tunataka kupata faraja na vitu vya kwetu. Nous nous racontons les choses du ciel. Tunahadisiana na vitu vya Et pendant qu'on parle, Dieu donne des révélations. wakati tunasema Mungu analeta Les mafunuo prophéties tombent. na unabii unaanguka. C'est un bonheur. Ni heri Quand les enfants de Dieu sont ensemble, comme vous êtes. wakati wa Mungu wako pamoja sana na Mungu. Le Seigneur me disait au début de l'année, Bwana anaweza kuniambia mwanzo wa mwaka
ami intime. Namna gani kuna marafiki wa ndani, bodi wapagano. Ton ami intime, rafiki wako wa karibu est païen. ni mpagano. Deux personnes ne peuvent pas marcher ensemble si elles ne se sont pas entendues. Watu wawili hawezi kutembea pamoja kama wasikilizane. La lumière et les ténèbres ne peuvent pas cohabiter. Nuru na giza havitakala nafasi moja. Il faut vous trouver le point d'intersection où? Na mambo yanapata mapatano wapi? Où est-ce que vous vous rejoignez? Watu wanapataniana. Comment dans l'église vous n'avez pas des intimes, vous n'en avez que dehors? Namna gani kanisa una na marafiki kwa mpaka nje. J'entends ce que vous dites dans le cœur. Bila shikilia unasema wewe. Papa, kanisa Dans l'église ici, tu connaissais. Les choses qui se passent. Mais moi je me pose la question, pourquoi cette surprise? Mimi na l'église, ça Dieu a nini mnashtuka? 2 Timothée chapitre 3. Timothée pili wakati Vous avez trouvé que nous sommes au temps de la fin. kisha kukuta tu wakati ya Les mwisho. gens seront fanfarons, Watu watasema ceci, calomniateurs, orgueilleux, les ennemis des gens du bien. Waadui wa watu kutenda mema Ils auront l'apparence d'être chrétiens. watakuwa na hali ya Ukristo. C'est-à-dire c'est dans l'église. Ile nini ile Ça, kanisa ça ne doit pas empêcher la communion fraternelle. ile haitazuiza kushirika na ndugu. Nous les aimerons tels qu'ils sont. Tutawapenda jinsi wanakuwa. Parce que l'amour est une arme. Sababu wapende ni silaha. Alléluia. Alléluia. Quand on est né de nouveau, il y a un changement. Wakati unazaliwa upya kunakuwa mabadiliko. On acquiert une nouvelle mentalité. Unapata tabia mpya. Quand je parle de mentalité, Wakati unasema tabia, là je parle de l'âme. pale unasema juu ya nafsi. L'âme, Nafsi c'est une partie très importante. ni sehemu moja ya asili. Quand tu ne cèdes pas ton âme à Dieu, Wakati autoe nafsi yako kwa Mungu, tu auras du mal à être un homme, une femme puissant ou puissante dans le Seigneur. hautaweza kuwa mama au baba wa uwezo ndani Est-ce yako. que vous n'êtes pas surpris Eti amushtuke que tout le temps, David s'adresse à sa propre âme? wakati wote Daudi anaanza kusema na nafsi yake, Oh mon âme, o nafsi yangu, espère en l'éternel. tumainia mwamini. Il avait raison de parler à son âme. Alikuwa na sheria ya kuzungumza Parce nafsi, que dans son esprit, sababu ndani ya roho yake il a une espérance dans le Seigneur. kuna tumaini ndani ya Bwana. Mais l'âme Lakini nafsi a le raisonnement. iko na fikiri, L'âme nafsi a la volonté. iko na mapenzi, L'âme, nafsi c'est là où il y a l'intellect. ndio kwa akili, L'âme nafsi a la capacité de choix. iko na uwezo wa kuchagua. L'âme peut choisir autre chose que ce que ton esprit veut. Nafsi inaweza kuchagua vitu vingine na roho yako haipendi. Oh mon âme, Oh nafsi yangu, ogopa wewe. mon âme n'est pas peur. Nafsi yangu sikio, Ne regarde pas cette année. usiangalie nje. Aie confiance en l'éternel. Tumainia mwamini. Ayez aussi l'habitude de parler à vos âmes. Mukuwe na zoezi ya kuzungumza na nafsi yenu. Il m'est déjà arrivé Ishakushikia plusieurs fois. mara mingi, J'arrive dans la présence de Dieu. katika uwepo wa Mungu, Je n'en ai pas envie. sina namo, sisikie tu tamaa ya kuingia huko. C'est des sentiments. Hii ndia hii. Et là, c'est le siège de l'âme. Pale ni makao ya nafsi. Alors je dis, mon âme, Pale unaweza kusema nafsi yangu. je suis en présence de celui qui te donne la vie. Niko uwapo wa ule anakuletea amani. Réjouis-toi devant lui. Furahi mbele yake. Tu es devant ton Dieu. Uko mbele ya Mungu Oh, wako. mon âme, Oh nafsi yangu. laisse-toi inonder de sa présence. Acha ujazo na uwapo wake. Et tu sens Na unasikia la joie de prier commencer à venir. furaha inaanza kupanda. La paix commence à venir. Amani inaanza kupanda. Et tu te mets à prier
Faites le choix. C'est au niveau de l'âme. Quand vous nourrissez l'homme intérieur puissamment, et lorsque votre esprit devient très puissant, maintenant il a la suprématie sur votre âme. Il peut maintenant diriger votre âme. Et quand vous dirigez l'âme, le corps va aussi suivre. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Mais si vous laissez vos pensées errer comme elles veulent, tu penses à ceci, tu penses à cela. Il y a une minute dans tes pensées, tu étais militaire. Dans la deuxième minute, tu es pasteur. Dans la troisième minute, tu es en train de voler quelque chose parce que tu es PDG. Comment tu peux avoir des pensées éparpillées comme ça? Discipline-les. Dis à tes pensées, regarde Jésus. Aime Jésus. Contemple Jésus. Est-ce que vous avez déjà réussi à faire vous-même une veillée personnelle? Il y a des gens. Il faut avoir pour que son esprit monte devant Dieu, il faudrait qu'il soit ensemble avec les autres. Ce n'est pas bon, vous êtes malade. Alors exercez-vous. Tenez-vous devant Dieu. Même si vous avez échoué, reprenez. Il faut exercer les choses. Quand on a fait un paquet, si tu as un paquet, il y a un peu la puma. Comment ça soulève? Il y a un peu la. Comment ça soulève? Il y a un puma. Si ça te fait mal, mal, intéressant. mais tu continues. Donc on n'a pas. C'est quand le paquet commence à. Spirituellement, c'est la même chose. Tu commences, c'est la même chose. Une pensée qui t'amène à. On a tu te réveilles et tu dis Mais ce que tu as tout le monde. moi je n'ai pas. Je commence à te prier. Aide-moi que le passé soit ici. Après encore, c'est passé bien. Est-ce que tu as levé la marmite sur le feu? C'est carré. Peu malade, tu vas monter à quand tu regardes, on t'a déjà envoyé une voici. Donc, tu commences à lever la marmite sur le feu. La voici. C'est toi qui te chercher. Parle d'abord. Tu as un pensée. Maintenant, cette pensée, elle vient d'où? Du péché. Si tu échoues, reprends de main. C'est l'exercice. Reprends toujours. À un temps. Ça va passer. Vous savez, tu n'as jamais gêné beaucoup de choses. Toi, tu penses que tu ne sauras pas. L'Église, je t'aime. Tu dois l'enlever sa proposition. Essaye. Tu commences. C'est là où tu sauras que tu es une bonne. Même l'auteur, la bonne auteur, tous les voisins la sont déjà. Mais ça. Mais maintenant, Où est l'habitude de se plaindre là-bas? soit elle a l'habitude de parler avec ton père. Père, Il a bien. je sais bonne odeur. C'est la prière de l'ennemi. Il faut arranger grammaire nzuri, il faut prendre. Arranger les choses bien, non. Je sens l'odeur là-bas. Aide-moi, j'ai risque d'aller manger. Mais père, je sais.
oui. Mais il décide kuomba. Mungu anashukaka. Atakusaidia. Unafahamu kabisa mjana. Unakupa unaendesha ile kuwa juu yako. Kuonekana furaha kama uliweza. Unatoka wapi? Unasafiri no? Unapata kutoka niveau. Kama unafika kufasi kwa naomba basi pige kuimba pesa mro unaanza kutoka. Na unafanya kwa niveau. Tuku yangu. Tulie kwa mwisho. Utakombea siku gani? Wako kama kwa kukaka kwa kukaka. Mais tu connais une vieille nature. C'est parce que tu nourris la vieille nature. Tu connais la paysanne. Tu donnes la valeur à la vieille nature. Bankungu. Ici les gens. Si cause avec toi. Tu vas penser comme si toi tu n'as pas d'estomac. Tu me sens moi aussi j'ai de l'estomac. Kama unaweka importance kwa l'estomac, hautajena. Si tu mets de l'importance à l'estomac, tu ne sauras pas gérer. Non, papa, pour l'estomac. Non, papa, j'ai l'estomac. Ça veut dire dit. Moi, j'ai quoi? Hein? Qu'est-ce que j'ai? Mie estomac. Moi, mon estomac. Mon estomac. Kama pas mwili bei, n'est pas fibre. La valeur le corps va gonfler. On a sur le plan médical de ma femme. Non, sur le plan médical, maman est là. Quand vous cherchez à vous gêner, les hommes comme ici, ils ne pouvons pas gêner. On a gêné. Nous gênons. Pourquoi? Je commence seulement à honorer l'estomac. Si tu es l'homme spirituellement, comment est-ce que je peux le récupérer? C'est comme le sommeil. Le sommeil ne se termine pas. Tu te dis que on vacances. Mais pas là. Donc tu te disais, pendant les vacances, je vais dormir. Mais vacances, c'est encore chose qui m'a il est ça à la chaque au mais les vacances sont là, toi-même tu te réveilles sans te réveiller. Vous comprenez que ces choses-là ne doivent pas t'intéresser. S'ils sont bloqués de sommeil, tu les bloques, tu te lèves. La première prière quand tu as sommeil, c'est d'arriver et de dire à Jésus, j'ai sommeil, Seigneur. Tu dois prier, mais j'ai sommeil. Alors je te prie avec sommeil. Et le sommeil va partir. Nourrissez ton intérieur. Changez la mentalité. Bien aimé, nous vivons pour Jésus. C'est ça notre raison de vivre. Alors Jésus devient le tout premier dans votre vie. Alléluia. Amen. Gloire au Seigneur. Gloire à notre Dieu. Je ne vais pas encore commencer la sanctification. Mais j'ai estimé que c'était bon qu'on parle de ces choses. La foi qui sauve nous rappelle notre position spirituelle. Que nous sommes en Christ. Cette vérité-là, nous devons l'expérimenter. Plus tu crois que tu es sauvé déjà, moins le péché t'attire. Le péché ne peut pas t'attirer facilement. Si tu as la foi que tu es sauvé. Alléluia. Alléluia. La foi nous donne la capacité de résister au monde parce qu'il est écrit la victoire qui triomphe du monde, c'est quoi? C'est notre foi. Ne vous attardez pas sur les réalités. Attardez-vous sur la vérité.
Qu'est-ce que je veux dire? C'est ce que Dieu déclare qui doit compter. Pas ce que vous vivez. Ce que Dieu déclare, c'est ça qui compte. Abraham, Dieu lui dit, regarde cette terre, je te la donne à toi et à ta postérité. Pendant ce temps, la réalité est que Abraham est étranger sur une terre qui en vérité lui appartient selon Dieu. Abraham est mort avant de posséder la terre que Dieu lui a donnée. Avant il meurt, mais il a la foi que cette terre, Dieu me l'a donné. C'est avec cette foi-là qu'il va acheter le tombeau de Sarah et qu'on va l'enterrer aussi dans le même tombeau. La vérité est venue s'accomplir 400 ans après. Alors Israël possède la terre que Dieu a promise à Abraham. C'est pourquoi la Bible vante Abraham et l'appelle le père de la foi. Il est mort dans la foi, sachant que Dieu ne peut pas le mentir, parce que la terre qu'il a foulée là, Dieu la lui a donnée. Bien aimé, quand vous priez pour votre enfant, qui est le père, il y a la réalité. La réalité, c'est que l'enfant qui est le père maintenant. Mais la vérité, Dieu dit, crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et toute ta famille. Ça, c'est la vérité. Toi, tu as reçu Jésus. Donc, ta famille doit être sauvée. Mais pendant ce temps, ton fils là est dans la rébellion. La foi peut te pousser déjà à lui préparer les Bibles qu'il va utiliser quand il va commencer à prêcher la parole. Parce que tes yeux ne sont pas sur la réalité, tes yeux sont fixés sur la vérité. Et tu diras, même si je ne suis plus dans ce monde, cet enfant, c'est la Dieu. Vous comprenez? Ne vous attachez pas à la réalité, mais attachez-vous à la vérité. Et la vérité, c'est tout ce que la parole de Dieu déclare. Et tout ce que Dieu déclare est oui et amen. Vous le verrez s'accomplir.